Bosero di Ministerio Públiko, esta Norman Serfo, ta duna mas detaye di lokual tabata tur e vehíkulonan ku a wòrdu pará durante e long weekend aki, ku kual por sierto un kantidat basta grandi mester a paga inkluso but mesora. Nos tabata kompletamente online e weekend aki pa e weekend di Semana Santa. Ta tin diferente kòntròl di tráfiko di polis i Ministerio Públiko aktivamente pa promé bia a partisipá online ku nos sistema di kobransa di but. Polis a para masha hopi outo, pero nos a kontrolá solamente 100 outo durante e kòntròl di tráfiko di polis. Di e 100 outonan aki, 50 ta tin but habrí. Pa nos tòg un evidente ku tin hopi but habrí, nos tabata sa, pero di 100 outo, 50 shofùr tin but habrí ta hopi i nos no tin ku preokupá tambe. Bo ta bai ripará ku mas i mas nos ta bai kobra butnan atrasá aktivamente, agresivamente, paso nos tin un deber pa gobièrnu pa kobra but i bo ta mira ku tin hopi but habrí. Di e 50 shofùrnan ku ta tin but habrí, 40 di nan mesora kant di kaya i mes a drenta un areglo di pago, par di nan tambe a kita e but mesora fo'i man. Nos a kobra na tur 3925 florin. Dus pa nos, pa un dia di akshon asina, e tabata un éksito. Pa nos e tabata un akshon piloto. Nos kier a tèst wak si e sistema online ta bai bon i el a resultá hopi bon. Dus bo ta bai mira mas i mas ku nos hendenan di OM ta bai subi kaya pa kobra but. Ku esaki, meneer Selfro ke bisa nos ku e butnan mester a wòrdu pagá un bes, ke men no ta kuenta ku bo ta duna e dus e e konduktor e tempu pa paga e but, e mester a wòrdu pagá mesora. Bon, nos esaki tabata un piloto, no? Un tèst esaki ta ta. Di e 50nan ku ta tin but abrí, 40 mesora a drenta un areglo di pago òf a paga e but. E tabata boluntariamente un ratu, esaki tabata djis un tèst den wikènt. Dus boluntariamente 40 di nan a paga e but òf a drenta un areglo di pago. I esei mi ta kere ta bon pa bo televidentenan tambe sa, ora tin hende ku tin but abrí, sikiera drenta un areglo di pago. Si e butnan ta muchu hopi plaka, drenta un areglo di pago, bo por pag'é den 10 luna pa kita e kos ei pa man, pasobra e ta bira un problema mas i mas. Nos bai kontrolá, ta bai sali aanmaning tambe ku ta bai wòrdu obligá, e shofèr ta bai wòrdu obligá di paga, sino deurwaarder ta pasa bo kas. Dus bo ta bai ripará mas i mas molèster i un konseho di parti di OM ta pa shofèrnan ku tin but abrí pasa na OM na de Tempel, nos tras aki, pa drenta un areglo di pago òf paga e but.